Kilen Motel pass to Joel Gonzalo. Easy 2 points. Kilen sa tres. Wala. Nakuha ni number 7. Pass to Talon. Wala. Nakuha pa rin number 7. Number 7 pass to Tapalya. Number 7 pass to Maya. JCS ball. Reyes. Gonzalo may tahan na bola. Gonzalo gumagano. Gonzalo pass to Reyes. Hasumotol ang veterano ng mga 10. Isi basket. Juliete. Pass to Talon na atake. Wala. Gonzalo rebound. Pass to Reyes. Pass to Salazar. Salazar pass to Mayo nagmamadali. Pass to Juliete pull up. No good. Nakuha ni Juliete pa rin. Juliete may tawa ng bola. Easy 2 points para kay Juliete. Kilen. Nawala ang bola na kuha ni Salazar. Sarmiento. Pass to Moto. Pass to Sarmiento. Nawala ang bola. JCS ball. Pass to Gonzalo. Nakuha ni Sarmiento. Gonzalo. Wala. Nakuha ni Tapalya may tahan na bola. Pass to Talon na atake. Talon pass to Mayo. Wala. Easy 2 points. Tapalya may tahan na bola. Tapalya pass to Talon na atake. Nakuha ni Sinanawa si Talon. Pass to Doliente fake. Doliente 70 shoot. Good. Nakuha ni Tapalya pa rin. Easy 2 points. Nawani Salazar. Reyes. Huli. Nawani Juliete may tahan na bola. Juliete atake. Easy 2 points para Juliete. Shoutout kay pa sa YTV. Bilin pa yun. Nakuha ni Motel. Pass to Salazar pass to Gonzalo pass to Salazar. Take to shoot. No good. Nawani number 7. Juliete pass to Tapalya pass to Mayo may tahan na bola. Take to shoot. Tapalya sa 3. 3 points. Reyes may tahan na bola. Pass to Gonzalo atake. Foul. Blocking foul. Mayo. Kumarang ka dyan Parang ka na-boost.
Bayo. Pass to Tapalya. Tapalya pass to Talon. Talon. Floater. Easy 2 points. Salazar. Salazar. Pass to Duliente. Duliente may tama ng bola. Duliente pass to number 7. Number 7 pass to Talon. Talon din diskarte. Talon. Talon. Foul. Salazar foul. Salazar. Easy 2 points. Duliente. Duliente. Duliente may daan na bola. Duliente. Kick ball. Bola na blue. Parang wala sa loob yung laro kanina. Oo, ito may sabi, di ba laro ni Steve? Sabi ko nga sa kanya, layo sa... Pre, pag mapasa ka, sure. Gonzalo. Paso Sarmiento. Paso Motol. Wala. Kawani. Gonzalo. Gonzalo. Sila nakuha si... Yung ball na doon, oh. Wala ka sa format. Sa 3 points, pinawin niya si bata. Taglit 14. Si Vergara. Buti nga lang pumasok sila. Si Vergara nagumala siya. Salazar. Salazar. Paso Motol. Paso Salazar. Pabali-bali na pagano'n. Paso wala. Gawa number 7. Number 7 paso Talon. Talon. Paso. Reyes. Nasa basket. Nakikita yung laban. Lumalabas yung laro. Oo, lumalabas yung laro. Pagkikita yung laro. Lumalabas. Oo, dahil yung matigas ang katawan. Gonzalo. Ang pangkinis. Foul. Yung nababanggan alanganin. Oo na. At may nasigo nung kanina, ba't tinapaan yun? Yung maliit kasi nito. Nabagsakan. Hindi dapat pasa na sa akin yun. Benit, nitira ko. Binawalan niya na konti. Iniwanan pa yun. So dapat yun. Yun ang anisip ko na wala pa. Nabutas na, wala pa. Nagtutut ko kanina. Nasa basket Reyes. Hindi na pa sa prank screen niya. Ang hilig kasi may hindi ko malo. Talon. Paso Tapalya. Sinulangan mo pa? Paso. Sa akin yun. Natatrap na sila. Sarmiento. Wala naman ni Hiling. Paso Mayo. Mayo may daan na bola. Mayo paso number 7. Number 7. Sila nakuha si Sarmiento. Kaba na bagano kay Motol. Paso Gonzalo. Wala. Number 7 paso Hiling. Hiling pinalusutan si Mapal. Favorite easy basket. Shoutout kay Pasaway TV. Joel Gonzalo. 3 minutes. Tapaya paso Karan. Paso Mayo, paso Hiling. Easy 2 points. Reyes. Wala naman ni Talon. Paso Tapalya. Tapalya. Tapalya paso Duliente. Duliente. Duliente may daan na bola paso Tapalya. Tapalya sa 3. For good. Out of bounds. Salazar. Salazar. Salazar ang may daan na bola. Paso Reyes. Paso Motol. Motol. Ay, sino ba yan? Sarmiento pala. Magkakamukha na sila. Talon! Easy layup, easy basket. Reyes. Reyes ang may daan na bola. Floater. Wala. Iba ni number 7. Paso Duliente. Duliente. Talon! Easy 2 points. Time out, JCS. Sinasabi kahit di malaki kung ano makakakilala. Salamat pa sa YTV.